Aussi loin que je me souvienne, c'est la dernière image que j'ai de Thérèse. Ce jour-là, où elle est partie. Un nom familier, et presque lointain. Un dédale de rues, d'avenues, de doutes et d'incertains. Ces bourgeoises élégantes, tranquillement attablées aux terrasses des cafés, éveillant sur ce beau monde les invalides et leurs dômes dorés. Au cœur de ce quartier, le temps semblait s'être presque arrêté. Entre ces rues inanimées, j'entends Baudelaire. Le vieux Paris n'est plus. Et peut-être qu'à la réflexion, moi non plus. Les sanglots longs des violons de l'automne bercent mon cœur d'une langueur monotone. Le marché, senteur, couleur, de tendres nuances qui réchauffent mon cœur. Ce qui m'attirait l'œil, c'était le scintillement des bijoux, qui me rappelait les émeraudes que Thérèse portait lorsqu'elle sortait danser. Les rubis, les pierres qu'elle aimait chiner, déambulant dans les allées du bon marché. Elle était un peu coquette et sophistiquée, et toute sa cuisine tenait en un seul mot, épices. Elles étaient à son image, colorées, vives, délicates, empreintes de malice. Par ces multiples odeurs envoûtées, j'étais sans cesse ramené aux fleurs qu'elle avait appréciées. C'était un monde clos, sinueux, un labyrinthe végétal qui devenait un commerce, de jaunes, de rouges et de bleus. Ici, on capturait la couleur. Elle capturait la couleur, les tons, les teintes, les maintes formations. Sa façon d'enjoliver le paysage, bouquet de passage, rose, glaïeul, tournesol, dont le parfum, avec elle, se promenait. Elle aimait aller au café. Les vieux comptoirs la rassuraient. Pendant des heures, elle discutait avec les vieillards et les habitués. Des habitudes, des sons, des gestes familiers. Comme elle, les Parisiennes y venaient boire leur café crème. C'était le Paris de Thérèse, avec sa part d'idéalité, sa part de cliché aussi. Parfois, nous y venions boire un verre, et l'atmosphère en était toute changée. Confortée par les vapeurs d'alcool, les éclats de voix s'amplifiaient, se mariaient au brouhaha, à l'ébriété. Cette foule confuse nous perdait souvent, nous amenait devant la pagode, voir des images qui défiaient le temps. Lorsque nous déambulions dans ce jardin insolite, le ballet des couples, silhouettes en fuite, c'était une valse cultivée, un bal fugace, fragile, un mouvement de quelque part. Et puis un jour elle est partie, et le quartier partait peu à peu avec elle. Ma vie devenait angoissante. Les rues, la foule, chaque instant, chaque souffle me criait de partir, de la rejoindre, de la suivre, d'espérer. Les rues perdaient leur sens, tout était confus, flou, brouillé. Et le jour pour moi était comme la nuit. Elle était partie. Son odeur flottait. Elle n'était pas là. Ses pas résonnaient dans les jardins. Elle n'était pas là. Sa voix résonne. Elle n'est pas là. Et puis la fuite. Boulevard, voiture, métro. Les mégots des cigarettes étaient tristes dans les caniveaux. Breteuil, un quartier sans histoire, sans amour, dont je resterai prisonnier pour toujours.